ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងវីដេអូទី2នេះខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបនៃការអាប់ខិនមីងហើយអូខេអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការអាប់ដេតអូខេមីងបានឬក៏ជីបចរបស់ហេរ៉ូបានអ្នកទាំងអស់ចូលមកកន្លែងនេះបើកមើលកន្លែងនេះមកណាវីដេអូមុនខ្ញុំប្រាប់គេណាឥឡូវនេះ support សម្រាប់បាក់ support ឥឡូវគេនេះនេះឥឡូវគេនេះបាក់ support អាទី2នេះសម្រាប់ជាទូទៅគឺយើងប្រើសម្រាប់បាក់damage ហ្នឹងហើយ damage with TC គេហៅ damage ហើយ support is at អីហ្នឹងហៅ support ឬក៏ ES ហ្នឹងហ្នឹងហើយអានេះប៉នេះសម្រាប់ BS គឺin x អតៈនេះអាទី3ហ្នឹងអាទី4នេះគឺជាប៉ដូចជា SM ហ្នឹងគេហៅ in អតៈហ្នឹងមួយ x មួយ in អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយចាក្រោមនេះគេគឺ SM ហ្នឹងឯងអូខេតោះឥឡូវធ្វើម៉េចដើម្បីធ្វើការអាប់ដេតបានណាយើងត្រូវទៅក្រុងមួយនេះក្រុងនេះមកកន្លែងនេះមកកន្លែងនេះខ្ញុំសូមបញ្យល់តិចដែរអ្នកទាំងអស់នេះដូរមកភាសាវៀតណាមដើម្បីធ្វើការឆ្លងទៅកន្លែង upgrade ខ្លួនមីនឹងបានណាបើមិនអញ្ចឹងទេនឹង error error មិនខ្ញុំធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់នេះមើលទៅចាំកុំឲ្យថាអត់ដឹងអូខេនៅពេលដែលយើងដូរមកអង់គ្លេសបែបនេះយើងចុច OK មកណាចុចមិនសារទៀតណាហ្នឹងហើយតោះមកទៀតយើងធ្វើការបិទ hero តោះមកទៀតយើងបើកវាមកវិញមើលចាំមើលដល់ពេលនេះខ្ញុំចូលណាដល់ពេលនេះខ្ញុំចូលអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងដឹងហើយថាហេតុអីណាចូលហើយអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមកអង់គ្លេសណាមើលឃើញឃើញអង់គ្លេសនេះហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ជាភាសាអង់គ្លេសនេះឃើញទេគឺយើងចេញមកគឺយើងបែបហ្នឹងគឺ we error គឺយើងអត់អាចទៅកន្លែង upgrade បានទេ we error ពេញនឹងហ្មងយីទៅណាហើយយើងនិយាយទៅវាយើងនៅក្នុង map ហើយប៉ុន្តែក្នុង map នេះយើងអត់អាចចូលទៅកន្លែង upgrade បានណាអញ្ចឹងទោះតាអ្នកទាំងអស់គ្នាដូរមកភាសាវៀតណាមអញ្ចឹងយើងជួប MTC 33ដើម្បីចេញមកក្រាបក្រុងវិញបន្តមកទៀតដូរភាសាវៀតណាមវិញនេះអូខេចឹងមកអញ្ចឹងយើងបិទវាចោលហើយយើងបើកវិញឲ្យវាដាច់អាសអង់គ្លេសមកវៀតណាមវិញណាផ្លាប់ផ្លាប់អូខេនេះចូលហើយណាអញ្ចឹងយើងមើលឃើញវៀតណាមហ្នឹងហើយតោះឥឡូវយើងចូលមកភាសាទៀតឃើញពេលយើងដូរមកវៀតណាមវាចេញមកថ្មីយើងអញ្ចឹងបន្តទៅទៀតយើងទៅលើទៅដើម្បីជួប NPC ដែលយើងទៅធ្វើការ upgrade អញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការ upgrade បានទី1 hero ត្រូវមាន experience ណាមាន experience ឡើយនេះលើនេះជិះមើលឃើញហើយទី2វាត្រូវការ chat នេះប្រភេទ suit chat នេះនេះទី1នេះប្រភេទនេះនេះទិញ10ណាអូខេណាស់ដល់ហើយអញ្ចឹងយើងមកជួប NPC កន្លែងនេះមកឃើញហ៎មានមនុស្សច្រើននេះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅចាំមើល title ខ្ញុំពាក់លើក្បាលឃើញហ៎វាមាន title ទី1 title ទី2ពេលដែលយើងពាក់មកនេះវាឡើងនេះ upgrade តង់ទី2ឡើង title បែបនេះអាណាក់លើក្បាលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងជួបវាផ្លឹបមកយើងយកទី1ឃើញហ៎អញ្ចឹងវាមានទី1ទី2និងទី3អញ្ចឹងយើងចុចកន្លែងសិននេះ sort point វា0 0អត់ទាន់មានទេយើង upgrade line ហ្នឹងកន្លែងនេះវានឹងឲ្យយើងដាក់បន្ទុកសម្រាប់ធ្វើការ upgrade នៅphone វាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងយើងចេញតាមសិនមកបាទអូខេវាត្រូវការ experience ចំនួន100លានហ្នឹងឯង100លានអញ្ចឹងយើងចុចមើលចាយអត់អត់តន់ដល់ឯង experience មិនតន់ដល់អញ្ចឹងដើម្បីដល់យើងស៊ីប្រអប់នេះប្រអប់នេះយើងបើកអា video មុនយើងឃើញមើលណាហ្នឹងចុចវាអស់ហ៎ចុចវាអស់ដែរទៅព្រោះយូរទៅពីមកតាំងទៅមកតាំងវាតែងតែទទួលវាតែងតែឲ្យយើងនេះលោនេះ experience ឡើងអញ្ចឹងដាក់តែហៀងដៃពេកដល់ពេកអញ្ចឹងទៅវានេះឡើងច្រើនដែរហេរ៉ូខ្លះបើកបាន20ប្រអប់ពេកដូចហេរ៉ូខ្ញុំបើកបាន30ផៃជាមិនសមវិញខ្ញុំអត់បើកមើលទៅមិនវាឲ្យនឹងថ្ងៃនឹងលោដល់30នឹងហើយស៊ី random មែនណាប្រអប់ experience នេះមិនប្រកាសថាបានច្រើនទេនឹងហើយហើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ប្រាប់ចឹងប្រអប់ experience នេះបើយើងដូរទៅភាសាអង់គ្លេសវាលោតប្រសអប្រអប់ហ្នឹងវាអត់តែអក្សរ experience ចឹងទេណាចំណាំមើលខ្លួនឯងអ្នកនរនេះខ្ញុំអត់ចាំដែរអូខេអស់ហើយណាបាទមកនេះទី1ត្រូវការឲ្យគេត្រូវការ chat នឹង1ហើយត្រូវការ experience 100លានខ្ញុំយកទី1មកវាលោតភាគរយយើងបន្ទាប់វាចប់ភាគរយហ្នឹងវានឹងលោត
hay cái lại đặt point thiên nó không được chụp cho tiền của mũi á nó không hề rồi giờ mà tăng chứ dừng ở Việt Nam mũi mũi sân đầu để xa cái lại nên mình được vị trí thì phía rồi với áp phê lên đúng không phần tay mà tam đang à chụp cho viên nó đôi chìm miên tung của mũi là vậy lo bây giờ áp là mũi đó là vậy bay là buồn ấy đôi chìm mình fail đấy và đẹp chập lần về lên nâng tao được những bộ ai thêm chăng cứ fail là si lui ra hào thì sự vật tay dừng liền lên tay sân đất chẳng mượn đọc bê về full như cất thiệt nâng chất cho mấy học sắp chất bên nó cầm đá biết đá ta đá đạch bạn rồi cho nó biết tàu tàn thần nào biết thôi nhé lột bản mùi ấy cao pi hay mà rồi ok chỉ một gram đi người ta nói khơi ấy play vậy khi cái ba nhau mới đặt thay thọ thay gì nè anh này thay thọ tăng tỷ pì ok chân dương chôn mười hero lại chụp cho nó cái gì vì ba là pram đập mơn này thấy pram đập mơn chân dương tờ áp tiền mặt tăng tiếp tăng tỷ pì vì tâm tiền miên mãn pram rồi liền experience chân experience nhau bê ba chấm bón lư hay nè chân chạy mặt tăng tiền máu vì thao tiền này chấm mới top vc chop ai cái lại point gì dựng nặng ở bắt tụ ní nó bắt tụ point là sản phẩm là chỉ cho thành phẩm mũi cái nó anh nói với mình chờ anh về đôi chuyện ban sam sập mơn áp đó thì ban tam đập mơn gì thôi anh nghe hay hero na để áp anh nâng tan tan ra hào bất kỳ trên lên áp trâu á để clan á có trả bia hay vầy vầy hay đập hay trăm xu vầy mấy cái hero nhom on những cái mà hay hero nhom ở thằng mấy cái bạn này khác bất kỳ lên áp nó có là hai dương ngọt thân chạy mùi mùi tăng cao kế hay này khá ná để con chạy hay con xe đi gì đâu ờ bà bạn đã chúng ta nhầm tam xua cái số xuân khá chất lo cái pháp dương thức này khá ná kê ní kể lẹ dương một cây bà bạn đã nhận lên cái trong khăn nó nâng này chất vào mũi bạn bốn ta đi bị lột xa vào dương mười nghĩ mà thẳng thế đấy nè nâng này cho nhầm nào ai mới là thay thọ tăng tỷ pi rôm chữ mùi nâng bật tụ nâng khởi nhé nè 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 khởi thay thọ tăng tỷ pi ấy rôm chữ mùi nâng khởi mình là bàn mát nè bay mơ này à, bay xài này nè ok hay chấm phốt tăng tỷ bay dừng cho bạn đi máu dừng mơ khởi như nè tăng tỷ bay á chẳng tìm mùi với tiêm tỷ experience chẳng nổ còn mà bọn liền mà mật tế experience á, rồi mùi nâng thì chi pram hay nâng chi chi thi pram nên chẳng vì tiêm tia à vậy để dân ạ miền màu ấy, cứ thì chi nâng chi thi lúc ta sử dụng với chân chi official nên chẳng bằng dân miền à bí cổ lập này à thì chi nâng chi chi thi pram pram nâng nâng này chơi dân upgrade bằng nâng bán hay dân thử upgrade nó có nồng khen minh vinh nế thuơ cá vô point biết đồng bay thuơ cá app nó khen minh đi, để ra chỉ tư tớ khi mình lại ní khinh phong với bay sai này nè chẳng bằng bay sai nâng dương vô làm bay vô phong là chung nâng chân dương chung mà ní cho nhà ní ní nè nè thì mùi nè thấy nhé bữa bạn experience ấy chân dương một chút mực là khi mình dương máu nè thấy nhé bà này chân bạn nâng máu chân ở lại ní dương ở thì mùi bạn nhâm lên tại kiểu đó nhâm lên y dập chân nhâm được cả app support đấy mẹ đấy chân đồng bay thôi cả app support à lớn thì support thì pi điểm mấy thì bay in ở ta thì bốn in ở ta chẳng nhầm vô support đấy chẳng những áp đi mặc sai cho nó này nó chạp đam cho nó chạp đam biết nhé chẳng áp cái pi cho nó chạp đam biết là viết tàu này còn này ta áp cái pi cho nó chạp đam biết viết tàu thế làm này làm hỏi vui tao hỏi đoạn đấy áp cái này một bình này nhé pi lơ lơ vậy nhé anh ấy áp cái gì một bình chẳng hạn này anh ấy áp cái gì thế này cái này thầu bình chẳng hạn này chẳng này có thể áp việc pin nữa này bấm đó bấm đó à cái lái này việc ai dương cho gì để xa đấy tất cả chỉ là môn đọc bài bàn dương ai cho việc bàn nắng mà tám nhé giang mới tiếp bắt đầu bị bạn đang hái tất cả cái này nhầm tất cả đang mới tiền xa nhầm mà tất cả ai thí và hết ai thí chứ và hết ở in là tạm cho nhầm vô mà
bữa bữa ok ấy nè nhầm tao ca tế đi mấy dì tao ca prá dì ngạp tới nhầm ổn như thế mà bà bà nâng máu ok.